No hetkevorm, ma arvan, et ei ole väga veel kiita, et kuna mina liitusin natukene hiljem teistega, pole väga palju saanud teha, aga ja eks näha ole, võibolla selle nädala jooksul läheb oluliselt paremaks, ma loodan selles, mõttes nüüd hakkavad pallitrennid pihta ja õige trenn hakkab pihta, nii et hetkel jah, ei ole kiita, aga loodame, et läheb paremaks. Kuidas sa üldse juunikuus trenni tegid, et ikka vaikselt võitsid ennast toonuses nii-öelda? Ja natukene ikka jah, aga ütleme siis nii, et eelmine hooaeg oli raske ja vigastusi palju, et ma väga tohutult ei saanud ennast lõhkuma hakata, nii et võitsin nii-öelda natukene tagasi ja ikka võrkpalli ja sellised asju ma mängisin, nii et noh, loodame, et see natukene midagi aitas. Aga enamus ajast siis puhkasid, et kas mõni vigastus annab praegust ka tunda või tunned juba, et oled nüüd hästi ära taastunud? No eks seljavigastus sellega veel on natukene siukene jama sees, et ootame, vaatame, kui nüüd õige trennid pihta hakkavad, korralik koormus peale läheb, et vaatame, kuidas siis selg vastu peab, aga muud asjad või on praegu okei. Kuidas üldse Eesti koondis tundub sulle, et siin tegelikult noh, on alati räägitud, et korvialune jõud, et selline eeslinn ikkagi väga tugev ei saa olla, sellepärast, et ühtegi sellist noh, meeletud kolli seal keskel ei ole, nagu öeldakse, et kuidas selle koha peal sulle tundub? Mina ei näe nagu mingisugust väga suurt probleemi selles, et kui me oleme kuidagi moodi ikkagi siiamaani hakkama saanud, kas me näiteks eelmine suvi, et noh, mis siis ikka, et kaua me ikka keerutame selle asja ümber, et kui meil ei ole teda, siis meil ei ole, et jah, kui meil oleks, siis oleks teine asja, aga ma arvan, et me saame niimoodi ka enda mängud mängitud ja loodame, et hästi. Kuidas Janar Taltsi võibolla iseloomustaksid pärast seda hooaega nüüd Itaalias, et on ta siis läinud ka nüüd paremaks? Jaa, mina arvan küll, jah. Selles mõttes aus vastus, et ta on kindlasti paremaks läinud. Vaatame, kuidas ta nüüd see suvi veel suudab ennast siis Eesti publikule näidata, aga mina arvan, minu arvamus on 100%, et ta on edasi läinud. Sest miks ma küsin, Tiit Sokk on ka öelnud juba siin intervjuudes, et ta ikkagi näeb, et Kristjan Kangur ja Janar Talts on kindlasti need, et kellelt oodatakse väga palju. Et see kindlasti motiveerib teistpidi teid ka rohkem, et teid usaldatakse mängima. Ja loomulikult ei taha kellegi usaldust petta või alt vedada, et eks me anname endast parima ja vaatame, kuidas see välja kukub, et loodame, et ennast üle ei jäälesta, aga praegu on raske veel ennustada, eks vaatame, siis kui mängud läbi on, eks vaatame, kas saime selle rolliga hakkama või mitte. Kiire kommentaar veel võibolla, nüüd me rütume natuke ajast edasi, aga kui me teame Euroopa meistrivõistluste kollektsiooni mänge, siis vastased on Serbia, Iisrael, Slovakkia, Montenegro, Island, et tegelikult päris kõva grupp, eks kuidas sa kommenteeriksid? Ei, loomulikult on kõva, aga samas mitte midagi müstilist, et jah, Serbia ja Jugoslaavia võistkonnad, need on ju alati olnud läbi aegade tugevad. Iisraeliga me oleme mänginud mitmeid kordi, loomulikult noh, me oleme neid võitnud, me oleme neid kodus võitnud, nad ei ole võibolla olnud täiskoosseisuga, aga kodumängul nendega ma näen täitsa võimalust, et me võime neid haavata, et jah, see mõttes, et on raske grupp, aga ma arvan, oleme suutlased mängima nendega küll.